Þetta mæti ekki bæjarfulltrúi. Nei, bara Kemur að skrúpa. það Þú ekki sagt þetta fyrst. Nei, eina. Þú fær strangar áminningar. Fær strangar áminningar. Það var svo gott sem veður til að fara að hlaupa á eitthvað þessu tíma. Ef ég hefði. Hefur þá að byrja það? Ef þú byrja. Fundur settur í bæjarstjórn Akraness. Þetta fundur númer 1344 og eftirtaldir bæjarfulltrúar sitja fundinn Elsa Lára Arnardóttir, Sandra Margrét Sigurjónsdóttir, Kristinn Hallur Sveinsson, Ragnar B. Sæmundsson, Bára Daðadóttir og varamaður situr hér í fjarveru Valgarðs Lyngdals Jónssonar, Guðjón Viðar Guðjónsson, og á Teams tekur þátt í fundinum varamaðurinn Þórður Guðjónsson í fjarveru Rakelar Óskarsdóttur. Ólafur Adolfsson ætlar að sitja fundinn í Teams en vegna tæknilegra örðugleika hann ekki kominn og það hefur valdið þeirri töf sem hefur orðið á fundinum. En við munum byrja fundinn og vonum að Ólafur Adolfsson komist hér inn. Einnig sitja hér fundinn Sævar Freyr Þráinsson, bæjarstjóri, og Steinar Dagur Adolfsson, sviðsstjóri stjórnsýslu og fjármálasviðs, og mun hann rita fundargerð. Svo ég, Einar Brandsson, sem varaforseti og stýri fundinum í forföllum forseta vor, Valgarðs Lyngdals Jónssonar. Ég ætla að bjóða alla funda með velkomna og ég ætla að nota tækifærið og óska fundarmönnum gleðilegs árs sem og fjölskyldum þeirra og einnig öllum skagamönnum gleðilegs árs. Þannig háttar til að óskað hefur verið eftir því að tekin verði hér inn 5 mál með afbrigðum og vísað til C-liðar í 15. grein samþykktar stjórn og fundarsköp Akranesskausta númer 696/2013 að tekin verði inn með afbrigðum mál númer 2104-261 sem deiliskipulag skógarhverfi áfangi 3C, mál númer 2104-262, deiliskipulag skógarhverfi 5 og mál númer 211071, deiliskipulag skógarhverfi 2, annar áfangi, Baugalundur 24, en málin voru samþykkt á fundi skipulags- og umhverfisráðs þann 10. janúar, samanber fundargerð ráðsins númer 225. Jafnframt óskað eftir að taka inn með afbrigðum mál 2101-002, fundargerð bæjarráðs árinu 2021 og mál númer 2201-002, fundargerð bæjarráðs á árinu 2022. Málin verða númer 7, númer 8, númer 9, 10 og 11 í dagskránni verði afbrigðin samþykkt og númer annarra mála á fundinum liðra sem því nemur. Verða þá númer 12 til og með númer 19. Forseti ætlar að bera upp í einu lagi óskum þessi afbrigði og ef engin mótmæli því
Og þeir sem eru því samþykktir að þessi mál verði tekin inn, kjörsölugefumerki, það er samþykkt samhljóða. Þá er fyrsta mál á dagskrá, það er mál númer 2102-302, fjárhagsáætlun 2021 viðaukar. Og það er sameiginlegur viðauki númer 34. Bæjarráð samþykkti viðauka númer 34 við fjárhagsáætlun Akraneskaupstaðar á fundi sínum númer 3482 þann 16. desember síðastliðinn og vísa honum til bæjarstjórnar Akraness til endanlegrar samþykktar. Orðið er laust þennan dagskrárlið. Það er enginn sem óskar eftir því að tjá sig það. Þannig að fyrir liggur þá eftirfarandi tillaga. Bæjarstjórn Akraness samþykkir viðauka númer 34 við fjárhagsáætlun Akraneskaupstaðar 2021 en viðaukinn felur í sér tilfærslu á milli deilda samkvæmt meðfylgjandi fylgiskjali og hefur ekki áhrif á væntanlega rekstrarniðurstöðu ársins. Og þeir sem eru þessu samþykkir, vinsælugefumerki, það er samþykkt samhljóða. Þá er dagskrárlið númer 2, 21.11.154, það er fjárhagsáætlun Höfða 2021, viðauki 2. Viðauki númer 2 við fjárhagsáætlun ársins 2021. Bæjarráð samþykkti viðauka númer 2 frá Höfða við fjárhagsáætlun ársins 2021 og vísa honum til bæjarstjórnar Akraness til endanlegrar samþykktar. Bæjarráð samþykkti viðauka númer 35 á fundi sínu númer 3482 þann 16. desember síðastliðinn og að vísa honum til bæjarstjórnar Akraness til endanlegrar samþykktar. Í viðaukanum eru teknir sama viðauka númer 1 frá Höfða sem samþykkt var á fundi bæjarráðs númer 3468 þann 16. september síðastliðinn sem og viðauka númer 2 frá Höfða sem samþykkur var á fundi bæjarráðs númer 3482 þann 16. desember síðastliðinn. Og orðið er laust þennan dagskrárlið. Það er enginn sem að kveður sig hljóðs, þannig að fyrir liggur þá þessi tillaga. Bæjarstjórn Akraness samþykkir viðauka númer 35 við fjárhagsáætlun Akraneskaupstaðar 2021 en viðaukinn gerir ráð fyrir að 57.057, þetta ætti að vera 57.872.000 króna betri rekstrarniðurstöðu hjá Höfða en upprunalega áætlun gerir ráð fyrir og að rekstrarniðurstaða Akraneskaupstaðar A og B-hluta verði því betri sem nemur sömu fjárhæð. Þau sem eru þessu samþykki vinsælugefumerki, það er samþykkt samhljóða. Þá er þriðja mál á dagskrá, það er mál númer 21.08.149 langtíma veikindi starfsmanna 2021 veikindapottur. Bæjarráð samþykkti viðauka númer 36 að fjárhæð krónur 31.904.196 krónur og vísaði til bæjarstjórnar til endanlegrar afgreiðslu. Og orðið er laust og það er bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir sem tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á hlýða. Ég ætla að víkja í þessu máli þar sem að þetta tengist annarri vinnu sem ég starfa við. Takk.
Eru einhverjar athugasemdir við það að Elsa Lára Arnardóttir víki á fundi? Svo ekki. Orðið laust og það bæjarfulltrúinn Sandra Margrét Sigurjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Við höfum nú rætt í rauninni veikindahlutfall hjá kaupstaðnum ítrekað á þessu kjörtímabili og í fyrra var veikindahlutfallið, eða 2020 var veikindahlutfallið ef minni rétt í kringum 12% sem ansi hátt og tölurnar á árinu 2021 í rauninni svipaðar í krónutölu fyrir allt árið í langtíma veikindum og það í rauninni það sem við höfum kannski ítrekað komið og spurt og bara, þú veist, hvað ætlum við að hafast að? Hver aðgerðar áætlunin til þess að sporna við þessari þróun? Ég myndi nú kannski segja að það sé svona heldur að fara í hina áttina í ljósi þess að þetta hafa laun hækkað milli áranna þrátt fyrir að krónutala í langtíma veikindum standi í stað og í rauninni seinni hluti ársins heldur lægri heldur en fyrri hluti ársins sem jákvætt og þetta snýr kannski bara fyrst og fremst að því, þú veist, hvað, af hverju í rauninni veikindahlutfallið svona hátt hjá kaupstaðnum og við vitum auðvitað að við erum búin að vera að glíma við myglu í húsnæði og alls konar hluti sem að þetta geta hafa haft einhver áhrif á þessa hluti en við líka ákváðum að ráða inn mannauðsstjóra og einn af lykilþáttunum sem við ræddum í tengslum við það var að í rauninni skoða þessa hluti og að það yrði til aðgerðaáætlun til þess að takast á við þetta með í rauninni bara þeim verkfærum sem eru til. Þannig að mig langar í rauninni bara í fyrsta lagi að spyrja hvert var veikindahlutfallið á síðasta ári, 2021, þú veist, liggur það fyrir og ef ekki þá bara fá gögn um það. Og þá í öðru lagi, þú veist, hvernig gengur að setja saman aðgerðaplan til þess að í rauninni sporna við þessu og snúa þróuninni við. Takk fyrir. Þá hefur Sandra Margrét Sigurjónsdóttir bæjarfulltrúi lokið máli sínu og orðið laust. Það bæjarstjórinn okkar Sævar Freyr Þráinsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, vill nú þannig til að engin fulltrúi bæjarráðs sem að ætti líklega að koma upp og svara þessu á fundinum. Það annarkvort vegna fría eða annarra forfalla. Þannig að ég ætla bara að upplýsa það að við höfum verið að vinna nokkuð ítarlegar greiningar á veikindahlutfallinu og höfum bæði verið að skoða veikindapottinn og síðan þessi hefðbundnu veikindi sem eru í gangi hjá okkur. Það virðist vera að þetta sé orðið svolítið landlægt vandamál í víða hjá sveitarfélögum orðið. Núna í COVID-faraldrinum þá hefur verið gríðarlegt álag á einingum og það sem við erum að vinna núna síðan nánari greining á langtíma veikinda hlutanum og erum svona að vanda að gera það þannig að við fáum dýpri gögn á bak við þetta þó að
þó þannig að við séum ekki að fara í persónugreinanlegar upplýsingar, þannig að við náum betur utan skýringar eins og til dæmis hvað að skýra þessi veikindi. Það til dæmis áhrif af loftgæða og rakavandamálum stofnana sem að hafa komið upp? Það skýring? Eru skýringar í þáttum sem að við eigum erfiðara með að stýra eins og ég nefni krabbamein og atriði sem kannski erfiðara fyrir okkur að vinna með, ná utan það hversu stórt hlutfall af þessum langtímaveikindum kulnun, og þessi greining stendur yfir, en við erum búin að fara mjög mikið ofan í greiningu á veikinda hlutfallinu sjálfu. Þegar við tókum þessar upplýsingar inn í bæjarráð, þá var það áður en árið 2021 lá fyrir, þannig að við erum ekki búin að klára að uppfæra árið 2021, þannig að við skulum bara útvega þau gögn og hafa þau klár. Við fengum reyndar skánaði ástandið nokkuð milli árina 2019 og 2020, en versnaði síðan aftur, virðist vera árið 2021, þannig að við erum töldum að þær aðgerðir sem við vorum að vinna með væru að hjálpa okkur. En hvað aðgerðaráætlun varðar, þá mannustjóri kaupstaðarins að vinna í útfærslu á aðgerðaráætlun hvað þetta varðar, og við munum að sjálfsögðu kynna það þegar hún liggur fyrir inn í bæjarráðinu, og svo fer hún til annar bæjarfulltrúa þegar það kemur. Við lokið máli mínu, forseti. Við þökkum bæjarstjóranum Sævari Frey Þráinssyni fyrir, og orðið laust, og það bæjarfulltrúinn Kristinn Hallur Sveinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á hliða. Ég ætlaði bara að þakka fyrir spurninguna og þakka líka bara fyrir mjög gott svar frá bæjarstjóra. Ég að viðurkenna það að ég ekki alveg með veikindapottin og allir í því á hreinu, að verandi ekki í bæjarráði öðruvísi sem varamaður. En ég bara vil þakka góða yfirferð Sævari aftur. Ég hef samt trú á því að við hljótum að sjá eitthvað mun þegar við förum að sjá aðgerðir í þessum loftgæðamálum í stofnun bæjarins. Maður heyrir það að það eru töluverð fjarvistir út af því. En ég held að við hljótum að sjá eitthvað mun þegar það verið að komnar áleiðis. Það náttúrulega verið að vinna í sumum stofnunum núna, og það eru stóra framkvæmdir í bígerð í öðrum, þannig að þetta kemur samt ekki allt inn á sama tíma, þannig að við bara verðum fylgjast með þessu, og það verður gaman að fylgjast með einmitt þessum upplýsingum sem að bæjarstjóri talaði Takk fyrir. Já, bæjarfulltrúinn Kristinn Hallur Sveinsson hefur lokið máli sínu og orðið laust. Það ekki fleiri sem óska eftir að taka til máls, þannig að forseti les hér upp tillögu. Bæjarstjórn Akraness samþykkir viðauka númer 36 vegna fjárhagsáætlun ársins 2021, samtals að fjárhæð krónur 31.904.196 krónur sem færast áætlaðbúkilega á milli kostnaðar staða deilda samkvæmt meðfylgjandi fylgiskjali. Ráðstöfunin mætt með auknum skatttekjum á deild 00010020. Já, þeir sem samþykkja þennan viðauka gjörðu svo vel gefa merki. Doddi, það samþykkt samhljóða. Svo stendur hér
heildarúthlutun til stofnana Akraneskaupstaðar vegna kostnaðar við afleysingar vegna langtíma veikinda starfsmanna árin 2021 samtals 74.544.196. Þá það fjórði liður, það mál númer 2109-252, deiliskipulag Flóahverfis, breyting grænir. Já, fyrirgefðu. Forseti fór aðeins fram á sér. Það ekki fyrst skiptið. Við köllum á Elsu. Og þá hefur bæjarfulltrúinn Elsa Lára Arnardóttir gengið í salinn og tekur þá þátt í næsta dagskrárlið með okkur sem fjórði liður, mál númer 2109-252, deiliskipulag Flóahverfis, breyting grænir iðngarðar. Tillaga breyting á deiliskipulagi Flóahverfis sem felst meðal annars í að breyta lóðum og gatnakerfi svæðisins. Skipulags- og umhverfisráð leggur til við bæjarstjórn að deiliskipulagsbreytingin verði auglýst til kynningar samkvæmt fyrstu málsgrein 43. greina skipulagslaga nr. 123/2010 og einnig liggur fyrir að bæjarstjórn samþykki þá deiliskipulagsbreytingu Flóahverfis. Deiliskipulagsbreyting Flóahverfis verði auglýst til kynningar samkvæmt sama lið. Orðið laust þennan lið. Það engin kveður sér hljóðs, þannig að við þurfum að taka tvær samþykktir samkvæmt þessu. Og það þá skipulags- og umhverfisráð leggur til við bæjarstjórn að deiliskipulagsbreyting verði auglýst til kynningar samkvæmt fyrstu málsgrein 43. greina skipulagslaga nr. 123/2010. Þeir sem samþykkir þessu vinsamlega gefi merki. Það samþykkt samhljóða og svo þurfum við að bæjarstjórn Akraness samþykkir að deiliskipulagsbreyting, forseti heldur hann sé, forseti sennilega, við erum búin að samþykkja þetta, þetta bara ein tillaga, forseti ruglaðist hérna aðeins, vonandi í síðasta sinn, þannig að við erum í rauninni búin að samþykkja þetta. Þá liggur fyrir mál númer 5, það mál númer 2106-126, deiliskipulag fyrsti áfangi í Skógarhverfi, breyting Beykiskógar 19. Teknar voru fyrir athugasemdir sem bárust vegna Beykiskóga 19. Skipulags- og umhverfisráð ákvað eftir ábendingar að fara í víðtækari grenndarkynningu á breytingu við Beykiskóga 19, þar sem umsókn hækkun á húsi eina hæð, það heimilað verði 5 hæðir í stað 4. Skipulags- og umhverfisráð, meðal annars í ljósi frekari mótmæla, leggur til við bæjarstjórn að hafna breytingunni með tilliti til þess að lágreista byggð að ræða í Skógarhverfi 1. Í Skógarhverfi fyrsta áfanga sem taka þar tillit til. Og orðið laust. Það bæjarfulltrúin Sandra Margrét Sigurjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem fá okkur líða. Ég ætla að víkja sæti þar sem að aðilar mér skyldir hafa sent inn athugasemdir við þetta mál. Takk fyrir.
einhverjar athugasemdir við það. Bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir víkja fundi, svo er ekki. Þannig að orðið er laust breytinguna. Það er enginn sem að óskar eftir því að taka til máls. Þannig að mér sýnist að hér séum tvo. Nei, ég held ekki. Það er í, já. Ok, eftir samráð við fundarritara þá liggur hér fyrir ein tillaga og hún er svona: Bæjarstjórn Akraness hafnar breytingu á deiluskipulagi fyrsta áfanga skógarhverfis vegna Beikiskóga 19 sem felst í hækkun á húsi eina hæð. Ósk að heimilað verði 5 hæða hús í stað 4 hæða hús. Þeir sem samþykkja þessa höfnun vinsamlega gefa merki. Einhverju móti. Já, það er það sem við erum að samþykkja. Já. Þá liggur það fyrir og þá kemur Sandra Margrét Sigurjónsdóttir bæjarfulltrúi í salinn og þá tökum við fyrir 7. lið. Það er liður mál númer 2111 084. Deiliskipulag skógarhverfi 4. áfangi Asparskógar 1. Umsókn Byggju 2 EHF hækkun nýtingarhlutfalls á Asparskógum 1 úr 0,51 í 0,54. Erindi var grenndarkynnt samkvæmt 2. málsgrein 43. greinar skipulagslaga frá 29. nóvember til og með 2. desember 2021. Engar athugasemdir bárust, samþykki barst frá 2 aðilum. Og orðið er laust þessa tillögu. Það er enginn sem kveður sér hljóðs, þannig að forseti les hér tillögu. Bæjarstjórn Akraness samþykkir að breytingin verði send Skipulagsstofnun og auglýst í B-deild stjórnartíðinda. Þeir sem því samþykkir vinsamlega gefa merki. Það er samþykkt samhljóða. Þá koma hér þeir liðir sem við samþykktum inn með breytingum og það er þá 7. liður, mál númer 2104-261, deiliskipulag skógarhverfi áfangi 3C, nýtt skipulag. Lögð fram greinargerð vegna athugasemda við auglýstu deiliskipulagi, athugasemdir bárust. Skipulags- og umhverfisráð samþykkir fyrirliggjandi greinargerð sviðsstjóra skipulags- og umhverfissviðs sem svör við þeim athugasemdum sem bárust við deiliskipulagi. Lagt er til við bæjarstjórn að skipulagsbreytingin verði samþykkt og send Skipulagsstofnun til yfirferðar og birt í B-deild stjórnartíðinda. Jafnframt er lagt til við bæjarstjórn að ofangreind greinargerð sviðsstjóra verði svar bæjarstjórnar vegna þeirra athugasemda sem bárust við deiliskipulagi. Og orðið er laust breytinguna. Já, forseti gerir ekki athugasemd við það að ræddir verði saman liður 7 og 8. Við tökum 9. liðinn sér. Þannig að
8. liðurinn sem þá mál 2104-262, deiliskipulag skógarhverfi áfangi 5, nýtt skipulag og þar í rauninni sami texti og forseti las hér áðan, varðandi 7. liðinn, þannig að forseti les það ekki aftur upp, en forseti gerir ekki athugasemdir við það að þetta verði rætt saman, en afgreiðsla málanna verður tekin í sitt hvoru lagi. Orðið laust og það fulltrúinn Ragnar B. Sæmundsson, gjör svo vel. Takk fyrir. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem hlýða. Hér ræðum við mál númer 7 og 8 á fundinum, deiliskipulag skógarhverfis, annars vegar áfanga 3C og hins vegar áfanga 5. Í bæði þessi skipulag bárust 2 athugasemdir, annars vegar frá Hestamannafélaginu Dreyra, sem snúa að reiðvegum. Þessi reiðvegir sem ræðir eru fyrir utan mörk skipulagstillagnanna, þannig að þarna og tilheyra skipulagi Garðalunda Lækjarbotna og svo hins vegar frá Veitum sem snúa að Setjörn vegna ofaslausna. Það vill þannig til að Veitur eru í samvinnu við bæinn að hanna lagnakerfi og gatnakerfi. Þannig að þetta eitthvað sem verður tekið á sameiginlega og hann leysist bara í þessu ferli. Takk fyrir. Þá hefur bæjarfulltrúinn Ragnar B. Sæmundsson lokið máli sínu og orðið laust og það bæjarfulltrúinn Sandra Margrét Sigurjónsdóttir, gjör svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, aðrir sem á okkur hlýða, ég ætla svo sem ekki að endurtaka umræðuna sem við tókum þessi mál hérna 21. ágúst síðastliðinn. En í rauninni vísa bara til þeirrar umræðu varðandi mína afstöðu gagnvart þessu skipulagi og ég mun í rauninni bara áfram sitja hjá eins og ég gerði þá. Takk fyrir. Bæjarfulltrúinn Sandra Margrét Sigurjónsdóttir hefur lokið máli sínu og orðið laust tillöguna. Það enginn sem óskar eftir því að taka til máls. Forseti ætlar þá að nota tækifærið og segja frá og vísa í fyrri afstöðu hans, starfandi forseti. Málið var rætt hér mikið 28. ágúst og ég hafði ákveðnar og sterkar skoðanir sem ég ætla ekki að fara út í hér, en mun eftir sem áður eins og í fyrri umræðu greiða atkvæði á móti þessari tillögu. Þannig að nú liggur fyrir hjá okkur þá fyrst 2 afgreiðslur og fyrri þá þannig, þetta varðar skógarhverfi áfanga 3C. Bæjarstjórn Akraness samþykkir að fyrirliggjandi greinargerð sviðsstjóra skipulags- og umhverfissviðs dags 7. janúar síðastliðinn sem samþykkt var í skipulags- og umhverfisráði þann 10. janúar síðastliðinn verði svör bæjarstjórnar við framkomnum athugasemdum skipulagið. Þeir sem eru samþykkir þessu vinsamlega gefa merki. Það eru 5 hendur á lofti, þeir sem eru á móti. Það enginn á móti sem sagt því að greinagerðin verði svar bæjarstjórnar. Þá seinni tillagan, bæjarstjórn Akraness
samþykki deiliskipulag skógarhverfis áfanga 3C, nýtt skipulag, að skipulagið verði sent skipulagsstofnun til yfirferðar og það birt í B-deild stjórnar 10. Þeir sem eru þessu samþykkir, vinsamlega gefið merki. Það eru 5 hendur á lofti, einhver á móti. Það er 1 á móti, aðrir sitja hjá. Þá er það 8. dagskrárliður, formsins vegna þá býð ég fundamönnum að taka til orða ef einhver hefur áhuga. Svo er ekki, þannig að það er einnig 2 tillögur sem við þurfum að samþykkja, annars vegar greinargerðina og hins vegar skipulagið sjálft. Og þetta er skipulag skógarhverfi áfangi 5. Bæjarstjórn Akraness samþykkir að fyrirliggjandi greinargerð sviðsstjóra skipulags- og umhverfissviðs dags 7. janúar síðastliðinn, sem samþykkt var í skipulags- og umhverfisráði þann 10. janúar síðastliðinn, verði svör bæjarstjórnar við framkomnum athugasemdum skipulagið. Þeir sem eru þessu samþykkir vinsamlega gefið merki. Það eru 5 hendur á lofti, einhver á móti. Það er enginn á móti. Og þá er það tillagan deiliskipulagið. Bæjarstjórn Akraness samþykkir deiliskipulag skógarhverfis áfanga 5C, nýtt skipulag, að skipulagið verði sent skipulagsstofnun til yfirferðar og það birt í B-deild stjórnar 10. Þeir sem eru þessu samþykkir vinsamlega gefið merki. Það eru 5 hendur á lofti. Þeir sem eru á móti. Það er 1 hönd á móti. Aðrir sitja hjá. Þá tökum við fyrir 9. lið sem hefur málsnúmeri 21.11.071, deiliskipulag skógarhverfi 2. áfangi, Baugalundur 24, breyting. Breyting á deiliskipulagi felst í að stækka byggingarreitin 1,4 meter í austur að opnu svæði og nýtingarhlutfall hækki úr 0,35 í 0,4. Erindi var grenndarkynnt frá 27. nóvember til og með 25. desember 2021. Engar athugasemdir bárust. Skipulags- og umhverfisráð leggur til við bæjarstjórn að breyting verði samþykkt, send skipulagsstofnun og auglýst í B-deild stjórnar 10. Orðið laust og það er bæjarfulltrúinn Ragnar B. Sæmundsson sem tekur til máls, gjörðu svo vel. Forseti bæjarfulltrúa Ares Má Hlíða, líkt og forseti fór hér yfir, þetta hækkun á nýtingarhlutfalli úr 0,35 í 0,4 en 0,40. Þetta stækkun þá að opnu svæði í 8 skógrækt. Þetta er í takt við aðrar breytingar sem gerðar hafi verið hann á hverfinu fyrir byggingum, þar sem hafa verið stækkar nýtingarhlutfalli aukið. Þetta er bara í samræmi með það sem fyrir hefur verið gert hann svæðinu. Takk fyrir. Bæjarfulltrúinn Ragnar B. Sæmundsson hefur lokið máli sínu og orðið laust breytingartillöguna. Það er ekki fleiri sem óska eftir því að taka til máls, þannig að forseti lesi upp eftirfarandi tillögu. Bæjarstjórn Akraness samþykkir breytingu á deiliskipulagi skógarhverfis 2, skógarhverfis 2. áfanga, Baugalundur 24, sem felur í sér stækkun á byggingarreit 1,4 metra í austur að opnu svæði og hækkun nýtingarhlutfalls 0,05, fari úr 0,35 í 0,4. Að skipulagi verði sent skipulagsstofnun og auglýst í B-deild stjórnar 10. Þeir sem eru þessu samþykkir vinsamlega gefið merki. Það er samþykkt samhljóða. Þá liggja
ekki fleiri afgreiðsluliðir fyrir. Nú tökum við fyrir fundargerðir og fyrst þá 10. liður hér, mál númer 21.01.002, fundargerðir 2021, bæjarráð og það fundur 3480 til 3483. Það eru sem sagt 4 fundir sem voru haldnir 9. desember, 13. desember, 16. desember og 22. desember. Og forseti ætlar að leyfa sér það að taka 11. liði með þar sem að það eru fundargerðir bæjarráðs líka en fyrir árið 2022. Það er fundargerð 3484 en sá fundur fór fram 7. janúar 2022. Og orðið er laust þessar fundargerðir. Það er enginn sem kveður sér hljóðs, þannig að þessar fundargerðir eru þá lagðar hér fram. Ára 12. mál á dagskrá, það er 22.01.005, fundargerðir 2022. Það er skipulags- og umhverfisráð. Þar er einn fundur, fundur 224 sem haldinn var 3. janúar 2022. Orðið er laust fundargerðina. Það er enginn sem kveður sér hljóðs, þannig að fundargerðin er lögð hér fram til kynningar. Þá er það 13. dagskrárliður sem er mál númer 21.01.004, fundargerðir 2021 og það er skóla- og frístundaráð og þarna falla undir 2 fundir, fundur númer 180 og 181 og fyrir fundurinn var 13. desember og seinni fundurinn, fundur númer 181 er haldinn 10. desember samkvæmt þessu en fyrri fundurinn er haldinn 13. desember. Það var 14. desember. Seinni. Forseti leiðréttir þetta í fundarskrá sinni, þannig að seinni fundurinn var haldinn 14. desember og svo erum við með 14. lið sem er mál 22.01.004 sem er líka fundargerðir skóla- og frístundaráðs en á árinu 2022 og það var fundur númer 182 sem að haldinn var 4. janúar. Og við fjöllum bara saman þessa 2 liði og orðið er laust og það er bæjarfulltrúinn Bára Daðadóttir sem tekur til máls. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, þeir sem á okkur hlýða. Mig langar að vekja athygli á fundi skóla- og frístundaráðs númer 181 frá 14. desember síðastliðnum eins og prentvilla eins og við töluðum áðan og varðandi dagsetningu. En það var 3 elstu börnunum á biðlista til leikskólaplássi boðið pláss á leikskólanum Teigaseli en 3 pláss voru laus þar. Og ef ég fer svo yfir á nýtt ár, fund númer 182 frá 4. janúar síðastliðnum. Undir öðrum lið þá fengum við kynning á ytra mati leikskóla sem Menntamálastofnun gerði á Akraseli. Leikskólinn kom vel út og langar að vekja athygli á því að óska leikskólanum Akraseli til hamingju. Og undir 4. lið á sama fundi voru samþykkt drög að erindisbréfi vegna starfshóps sem snýr að einelti og samskiptum. En á fundi skóla- og frístundaráðs í desember samþykkti skóla- og frístundaráð að stofna starfshóp sem hefur það hlutverk að rýna í styrkleika og tækifæri til umbóta innan skóla- og frístundastarfs á Akranesi varðandi samskipti og einelti. Og á ég því vona á að þessi hópur komi saman fljótlega og hefji þessa mikilvægu vinnu. Takk. Bára Daðadóttir bæjarfulltrúi hefur lokið máli sínu og orðið er laust. Það er ekki fleiri sem kveður sér hljóðs, þannig að þessar fundargerðir eru lagðar hér með fram.
það 15. dagskrármálið og tökum 16. með því að það eru fundargerðir velferðar- og mannréttindaráðs, annars vegar mál 21.01.003 og hins vegar 22.01.003. Og það eru fundargerðir númer 170 frá fundi velferðar- og mannréttindaráðs 13. desember 2021 og svo fundur númer 171 sem haldið var 5. janúar 2022. Og orðið laust þessar fundargerðir. Það er enginn sem óskar eftir að taka til máls, þannig að þessar fundargerðir eru lagðar hér fram. Þá er mál númer 18 sem er dagskrárliður númer 18 sem er mál númer 21.01.009 fundargerðir 2021 Orkuveita Reykjavíkur. Já, fyrirgefið. Enn og aftur ætlar forseti að stytta sér leið og stytta fundinn, en það stendur nú ekki til svo sem. Forseti þakka kærlega fyrir ábendingarnar. Það er mál númer 17, dagskrárliður númer 17, mál númer 21.01.008 fundargerðir 2021 og fleira höfðu hjúkrunar- og dvalarheimili. Og það er fundargerð 124 frá stjórn höfða hjúkrunar- og dvalarheimilis frá 16. desember 2021 ásamt fylgigögnum. Og orðið laust þessa fundargerð. Það er enginn sem kveður sér hljóðs fundargerðina, en ef forseta misminnir ekki, þá er þetta fundur þar sem að afgreidd voru tilboð og samningur til breytingar á höfða, endurnýjun fyrsti áfangi. Forseti var þá í fjarveru formaður þessa fundar og held ég get alveg sagt að það sé alveg ágætis ánægja með það að þetta verk er þá komið á stað. Og við hlökkum mikið til að þeirra þeim líkur að sjá þann árangur sem það mun bera með sér. Og vonandi stenst allt. En þessi fundargerð er þá lögð hér fram til kynningar. Þá er það 18. liður. Og það er mál númer 21.01.009 fundargerðir 2021 Orkuveita Reykjavíkur. Þar liggja 2 fundir undir, fundur númer 311 og 312 og sá fyrri er frá 25. október og seinni 22. nóvember og þetta er stjórnarfundir Orkuveitu Reykjavíkur. Orðið laust fundargerðirnar. Það er enginn sem óskar eftir að taka til máls. Þá eru þessar fundargerðir lagðar fram og ef að forseta skjáttlast ekki, þá var þetta síðasta mál á dagskrá þessa fundar. Þannig að við slítum fundi slítið.